Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀижжатул вадагӀалда тӀаде кӀвар кьурал жал руго. Гьел тӀаде кӀвар кьурал жал руго хадуб жиндир умматалъ гьарулел рукӀиналъ. Рибаялде тӀаде кӀвар кьуна, вере, нуца риба гьабуге. Гьединанго рибагун цадахъ кьуна чӀвай-хъвеялдаса рикӀкӀалъейин абун. Гьединанго кӀвар кьуна нуцайила цинги какида тӀаде кӀвар кьейила, какил тасамахӀлъи гьабугейин абун. Гьединанго кӀвар кьуна, вере, нуца руччабазул цинги адаб-хатир туге, гьезда зулмаби гьаругейин абун. Жакъа къуялъ кинаниги гьел аварагас хӀижжатул вадагӀалда рехсаралщинал жал аварагас нилъедасан цӀуни тӀалаб гьабураб кинабго нилъеца абулев. Кинабго нилъеца абулев. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, васият гьабуна какидалъун. Ще васият гьабураб? Щегурелъидал как букӀиналъе гӀоло бусурбанчиясул мугъза гьуд гӀадинасеб жо диналъе, жиндил тасамухӀлъи бугунани чиясул дин битӀуларев. Позвоночникалде унти ккарав чиясул щиб букӀулеб? Гьелъ нилъеда лъазе ккола как абулеб жо, жиб данде гӀуцӀараб жо букӀи, рагӀабаздалъун, пишабаздалъун, загьир халабун, батӀин халабун, загьиралда букӀине кколеб куц цӀунун, батӀин халабун. ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Хуласатул адабалда хъвавухъе, ният гьабун как бачӀого гӀелищила, как бан ният гьабичӀого гӀелищила. Гьелъ исламияб дин буго загьиралдаги батӀиналдаги кӀиялдаго цадахъ чи ине кколев жо. Гьеб нилъеда кӀочазе рекъолар. Ва аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нилъее как балеб куцалъул гӀурхъиги чӀван буго. ГӀурхъиги чӀван буго. ВачӀулев цуяв гьедин гьабунила хале, ал гӀадамазда гурхӀизе ккеларищинан. Ле, диналъул вац, мунищ гурхӀарав вугев гӀадамазда, аварагищ гурхӀарав вугев? Суалха. Цо-цояз абулан Дамаскалда Ибну Таймияцайила лъабабго цӀар ккараб тӀамураб маха цӀар ккулеб гьечӀин абулеб бугила цо мажлисалда, добилаха доб руслъадиялда гурхӀунинаб. Дура ругел вара такъва бугел гӀалимзабаз абулан, ГӀумар асхӀабидасаги цогидасаги гурхӀаравищил эв вугевха. Гурищха? Гьелъ нилъги жакъа нилъеца цо жо бицулеб маха логикайилан жо буго, ле, имам абулев чи, дуда лъазе ккеларищ мун аварагасдаса гурхӀарав гьечӀевлъи? Аварагас бихьизавун буго, 100 километра часдищ бачилеб, 30 километра часищ бачилеб, 150-ищ бачилеб, нилъее бихьизавун буго, имамлъун вугеб маха кин бачилеб, имам гьечӀеб маха кин бачилеб. Дида лъала, ле, имам, дуца как балеб куц камилго. Кин? Дов Даитовалъул конкурсалда жюриялда цебе. Дур Аллагь жюрилъидал бугебха, гурищха? Дур Аллагь буго жюри. Дубасан щвезе бугеб конкурсала машин бугониги жо бугони доб улелъидал, гьелъ дуца бала мухӀканаб куцалъ как. Ле, гьадабго жюри бижарав Халикъ БетӀергьанасда цевехъе мун эхетун вугев, досда цеве мун кӀанцӀейилан хъван бугеби? Суалха. Досда цеве жеги цӀакъ вукӀиз ккеларищ? Гьелъ вачӀун цо чияс абунани, гъов чиясда, дур жюри Аллагь бугин абун. Гьав чиясда гӀайиб букӀинищ? Аллагьасда цебе гьас бадулеб какги бихьулеб бу, жюриялда цебе гьас бадулеб какги бихьулеб бу. Цинги дов чияс абураб жоялъулъ досда гӀайиб гьабизе бакӀ букӀули? БукӀуларелъидалха, щай кьулеб повод? Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Гьеб кинабго ккола чиясе гъоб диналъулъ лаззатги гьуинлъиги гьечӀеб заман. Ибну ГӀатӀаиллагь ал-Искандариясул хӀикам ккола: «Ман важада самарата гӀамалихи гӀажилан», щив чи вугониги жинца гьабураб гӀамалалъул пихъ, пайда гъосда батун гьаб дуниялалда хехго, «фагьува далилун гӀала вужудил къабули ажилан, гьеб бугила далил, гӀаламат, ахир Аллагьас гъов къабул гьабиялъе. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, къуйнан хӀалтӀизеги хӀалтӀун свакан жинцаги Билалица как барама, радияллагьу гӀанхуяс, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абулев, нилъеца какидалъун рахӀат бусанина. Нилъеца гӀадин гуро, рачӀа цо тӀаса бихьизабилин как бай. Цинги бухьула как, один, два, три, алхӀам цӀализ байбихьула. Я, дир диналъул вац, киб бугеб дур дугӀаул ифтитахӀ? Дуца имамас цӀализе кколелъидал гъоб. Нилъеда Саудиялъул цин бихьула микрофоналсан дун хӀежалде арма рагӀуланха. Киб бугеб дур важжагьту? Важжагьтуялъулги гъура ругел рагӀаби гьечӀо хурхун абизе кӀолеб: «Инна салати ва нусуки ва махӀяя ва мамати». Дуда хехго цӀали дуда кӀоларо гъовха. Кир дугъа бугеб? Важжагьту цӀалуларо. ДугӀаул ифтитахӀ цӀалуларо. Гьебмаха щибха ккараб? Гьебмаха ккана ХӀасан устарас Танбигьу саликиналда хъвадулев. Щиб хъвадулев бугеб? Таркул сунна фил гӀибада. ГӀибадаталъул суннате мин гъайри гӀузрин, гӀузруги гьечӀого, лайса жиб гьечӀила илла ли куфрин хафийин, балъго жаниб бахчараб куфру букӀун гуро, гьеб кӀудияб рагӀи буго гьеб. Ав хӀумкъин жалийин, яги тӀатараб ахӀмакълъи букӀун гурого. Яги гъов имам ахӀмакъ вукӀизе ккола, яги гъов имам вукӀизе ккола жаниб куфру бахчарав чи, гьаб калам хал гьабун. Гьаб хал гьабун. Гьелъ нецаца кидаго абулеб жо, жакъа гӀелму лъугьун буго цӀалулеб жолъун. ГӀумру буго цӀаларал чагӀаз мадрасала малъулеб, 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 малъулеб. Я, дир диналъул вацал, кидалъизе гьанже рукӀине кӀудаб гӀад тӀехьги босун малъулеб, малъулеб. Дуцаго гӀамал гьабизе ккеларищ гъол, гӀамал гьабизе тӀамизе ккеларищ гъол? ТӀамизе ккеларищ гъолха? Мунго вихьулев гьечӀони зикру бачулеб бакӀалда, мунго вихьулев гьечӀони салат битӀулеб бакӀалда, мунго вихьулев гьечӀони жамагӀат каказда, мунго вихьулев гьечӀони радал бакъанида хвалил пикру абулеб букӀараб цӀар те, уцагъо букӀани, рабитӀани цӀар лъе букӀани, ха хинкӀайилан цӀар те. Щиб мисал дудасан мутагӀилзабаз бусилеб? Щиб мисал дудасан гӀаммаб халкъалъ бусилеб? Вихьизе ккеларищ гъов? ЦӀалулев, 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 цӀалулев. Гурищха? Нилъер жакъа бизнесмен гӀадин, хӀамул гӀадин хӀалтӀулел, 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 радал къватӀив къасижан, радал къватӀив къасижан ве, я жиндиего рахӀат гуро, я Аллагьас гьабулеб гӀибадат гуро. Гурищха? Кьезе жо бугеб гьелъ? Расги гьелъ нилъер кьезе жо гьечӀо. Ахиралда щекъер ккун Израил малаикас кинабго гъовги бусула, бакъалда гъовги тула. Гурищха? Гьасухъеги гьабуцӀи ккулевила мукӀанщинаб бакӀалде, бищунго гъосухъе, гъосие вукьуларо тушманасухъе ккезеги бегьул. Как буго бищунго Аллагьас авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀодо гьавураб къуялъ, Аллагьас аварагасеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасеги, гьесул умматалъе кьураб сайгъат. Гьеб сайгъат нилъеца букьу-букьухъе тряпка гӀадин абизе бейли? Я, кидавцин бегьулар. Аварагасеги гъоб учузго щварав гьеб ТӀаифалъул гӀадамаз ганчӀицаги вухун, къватӀивеги гъун, гьеб захӀмалъи къварилъиялда хадуб Аллагьас гъов кӀодо гьавураб жоги ва гьеб жиндир гӀурмалда жаниб бищун захӀматаб къо букӀанин гьебин абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ТӀаифалъ къватӀиве живха къутӀараб заман. Гьеб бищун захӀматаб къуялдаса хадуб кьураб кӀудулъи бугеб Аллагьас аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, 50 букӀараб бакӀалда щуйдеги бачун, 50 как базе букӀаран щибда нилъер букӀина. Гьелъ хьул буго гьаб вагӀзаялда хадуб гӀаги битӀун бичӀчӀилин цере ругел имамзабазда. Балагь букӀула щванщинаб бакӀалда гьеб цогго жо бицизе ккун. Цогго жо бицизе ккун. ЯхӀ букӀизе ккеларищ гӀадамаз? Гурищха? Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизе, гьанисан цӀар дица рехсечӀо. Жив-жив чияс жинде-жинде цӀазе. Цинги жинде-жинде цӀачӀого жиндихъго балай кин жинца балеб бугеб абун. Гурищха? ЛъагӀалида жаниб цо чанго нух имамас телефонги лъун, жиндирго запись гьабизе ккола, жив ошибаться гьавулев вугищ, хатӀалъулев вугищ, гьечӀищинаб хал гьабизе ккола имамас. Ще, автоматикалдаги улагъов, дол хварал чи чурулев чи вукӀула, авалалда хӀинкъун мухӀканго чурулев. Хадур унлъарама гъос хов чӀалу гӀадин чурулев вукӀула. Гурищха? Гъодин ккечӀого букӀизе, бревна гӀадинанха, гьади-гьадин гьавун, ула гъос хоб, доб гӀанкӀу гӀадинан. Гурищха, кухниялда поварас лъумалайзабун. Гъодин ккечӀого букӀине, мех-меха лъагӀалда жани муцӀцӀоян цо-цо нуха бугун имамас жиндирго запись жиндиего лъезе ккула, жинца халабизе жив хатӀалъулев вугодай гьечӀодай, гьедин гьабула Аллагьасукьа хӀинкъарав имам вугунан. Нилъе къварагӀун руго гьел имамзаби. Нилъе халгӀатги ретӀарал, цинги чохъаги ретӀарал, тӀарбушги лъурал, видуха гуро къварагӀунги хвезарун какалги. Нилъе какалги бегьулел, нилъе жодосан баракатги щулел, вара-такъваги бугел. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.